¿Sabías que puedes obtener mayor productividad en la operación gracias al accionamiento del ventilador con embrague viscoso? Este beneficio proporciona una reducción satisfactoria del consumo de combustible, porque usa menos energía del motor, ayudando a obtener la potencia neta necesaria para ejercer las actividades, reduciendo así los tiempos de ciclo y ganando mayor productividad. Síganos en nuestro próximo video para conocer más consejos del especialista.